Hi, Assalamualaikum. Welcome back to TMHP Vlogs. In kamu mga bago tiraw yan, ay man kamu malupa mag-subscribe. Dupunin nyo na ibanin bell atau bagting yan supaya kamu ma-notify ka on video bago i-upload sin TMHP Vlogs. Yung topic na tudun ha ini amon may tanawag nagdua in Korea. So without further ado, let's go! Nakauna in Korea, nag-aambuok din sin hangibutahon labi limabay ha pamarinta sin Dynasty Goryeo tawa Koryo 918 pa 1392. Simunod in Joseon 1392 pa 1910. Nasud sila sin Jipon ha tahon 1910. Diaug mayanin Jipon ha World War II in Russia iban USA nag-avaw sin Korea Peninsula. Pagkawasan nila ha tahon 1948 nagpaaw in Russia sin proxy niya Kim Il-sung in pia pagkawasan niya na in kaon sin Democratic Republic of Korea atau DPRK in USA sab on sab kanya nagpaon sab siya sin proxy pia pagkawasan niya hi Syngman-ri muna in kaon sin Republic of Korea atau ROK ha South. Jari napagi na nagdua in Korea communism in ideology sin DPRK in ROK sab in ideology niya capitalist. Tibag na in buno sin North iban South Korea ha tahon 1950. Aon magyan North in nanagna, aon sab magyan South in nanagna. 2 tahon in luway sin buno communist iban capitalist 2 milyon tunga in taud sin miyatay. Naghundungin buno sin North iban South amuna in kaon sin Dublin and parallel 38 North iban demilitarized zone atau DM sin Germany bakas day sab kukugdan sin buno magtayon biyahe ni muna in kabagi sin Germany nagdua tagna amon West Germany proxy sin USA ban sin East Germany proxy sab sin Russia. Kaya rayaw sukod wain German nagpatay magtaiwan bukod biya sin North Korea iban South Korea nasumbag. Mayta in West iban East Germany nasulot magbalik hatahon 1990 sumabawa in North iban South Korea way nakapagsulot. Sabab sin North Korea at taon 1998 nagpaon in South Korea sin Sunshine Policy. Padulot nila ha North timawang in South laway economy pa North ha Olympic daran in North Korea duma maghambuk panji wan sin North Korea sarta wera limo kay pagsulot nila sabab Kim Jong Il ama da Kim Jong Un iban hi Kim Jong Nam nagpalupad missile ha taon 2006 ay kaya ingatan unuin sabab palupad hi Kim Jong Il missile ha waktu yato maray blackmail atawa hipamuha ni ha US at taon 2010 pialo dang sin North Korea in naval sin South Korea biustak sin North in Pyongyang ha South Korea nagpaso ni sab sila ikarwa sabab sin di nila kapagsulot amuin mga hula takakawasada kula biya na sin mga China, Russia, USA iban Jipon nagipit sila sin mga ini ikauntong sinupat hula mabasag ini in pagkalo sin Korea muna in baya nila di makapagsulot in North iban sin South Korea. Di mabaya in Jipon makapagsulot in North iban South Korea sabab sin kaliyuhan siya sin Korea magdaya bang nasulot. May kudyang kin Jipon bang nakapagsulot in North iban South Korea tanto magambuk in Korea iban China. Magduruhoning kusog sin China iban Korea. Mabaya pulo in Jipon kaliyuhan sin Korea ha kusog pununo katan pakaradyaan. Di mabaya in US makapagsulot in North iban South Korea sabab sin dapit niya pa South Korea iban yaunin base niya South Korea tanto ang niya suluton makaigit sundalo niya daing ha South Korea malawi in US bang makapagsulot in Korea katawan siya sin China. Di mabaya in China makapagsulot in North iban South Korea sabab in kabuuan niya bang nasulot in Korea kakadatudlo sin US ko kanin US kawayaan sin China di na masulot in North iban South Korea sabab ha bihayaun in North Korea na hinang hambok buffer atau hapa ha US sumud pa China. Di mabaya in Russia makapagsulot in North iban South Korea in kabukan niya isab magambok in China iban Korea hinang hapa kaniya magkawasa ha East Siberia isab asal kaya ingatan sin Korea in hula pang daig nila panipu iban mangi in kiaunan saingga naunin Korean Unique Psychology Uri and Han Uri atawa hatinya kasila sa luot iban pangandol pagkahi tao Korea
Asabab sin liawayan nila kasiksaan ha pagbuno ayok-ayokon sin hula taka kawasadakula in tao Korea nagpabintang. Di na sila mangandul ha bangsa dukaing. Minsan papauno dayo sin bangsa dukaing. Inpiala rin nila amon bangsa nila Korea. Minsan pabiya din pagsagaangkan minsan papauno kadya lisan sin North Korea in kamatawran sin tao South Korea masih makasimala sa bangsa niya sali Korea. Sa time pagkusunan nila kagi amon US. Han atawa bungsi tiyataw halawm atay sa pantunaw nagkukuntara bang makapaglanggal magtuy maglubak magpatay. Biyatuin niya namsin mga tao Korea. Sabab kaya ingatan nila kaya pagtakbi sila magtaiban sa bangsa sinhula ang daig nila. Labi luwa nin Jipun tao in Korea halaw matay sabab kaya ingatan nila in sila way kusog. Jari liwak nila sin pikilan na maus sila labay magpa-improve si economy, education, technology, arts, even sports. Daginis katan Jipun to din dia nila nagtas-tas. Sabab sin mga kawasadakula iban hula pang daig nakapagbutas sina hangka bangsa. Liuunan ideology pa kanya-kanya supaya maaunin paglingog. Umunin baya sin hula pang daig di na nang kabangsa magtaayon. Iban bihayaun na sa jamari Salam. Magsukul pagkita sin video magmumpa at tudbang nyo kihatianin pasampay sin admin ha topic ini. Ay man ka mamalupa mag-subscribe, like, and share nyo kato in video. Stay safe. See you next time. Assalamualaikum. Bye-bye.